Lub ntsiab lus: Thaum koj lub neej tag kev cia siab, cia li los nrhiav Vajtswv. Dhau los ntawd zaj kawm: Yuav ua li cas kom koj khiav dhau tej yam uas twb los raug rau koj lawm? Peb txhua txhua tus yeej ntsib ntau yam los raug rau yus lub neej, thiab peb muaj ntau yam kev nyuaj siab. Ib yam li no, peb poob peb tej hauj lwm, txoj kev sib raug zoo ntawm tej phooj ywg los poob tag, yus lub neej ntawm tej neeg txheeb ze los tso yus tseg, yus lub zog los tsuag zuj zus thiab. Thaum uas ntsib li ntawd peb yeej xav hais tias, Vajtswv e, ua cas koj tso kuv tseg lawm? Yelemis tus kws cev Vajtswv txoj lus thiab sau phau ntawv nkauj ntsuag, nws kuj zoo tej yam zoo li peb thiab. Yelemis lub teb chaws Yudas raug poob rau txoj kev tshaib kev nqhis, thiab ntau leej tau ua kev phem kev qias los raug teb chaws Yudas. Lub sij hawm ntawd muaj ntau leej tsis muaj num ua thiab neeg tuag tshaib coob heev. Yelemis ua li cas? Nws tau hais rau Vajtswv hauv nws lub siab tuaj hais tias, nws ua rau kuv cev nqaij daim tawv tawg seem tag, thiab muab kuv tej pob txha lov. Nws muab kuv xov khaws cia, thiab muab kev lwj siab kev txom nyem xov cia rau kuv. Thaum kuv tsa suab taij thov nws pab, los nws tsis quav ntsej kuv tej lus thov. Nyob rau hauv Nkauj Ntsuag tshooj 3, nqe 4, nqe 5 thiab nqe 8. Koj xav li cas rau Yelemis tej lus thov Vajtswv thiab Vajtswv txoj lus no? Qhov tseeb tiag Yelemis kuj zoo li ntau leej neeg thiab zoo li peb. Nws hnov zoo li Vajtswv twb tso nws tseg lawm, tiam sis nws tsis ua raws li nws txoj kev xav. Yelemis twb tsis qhib kev rau txoj kev iab kev daw uas los mus raug rau nws, thiab nws tau qhia txhua yam ntawm nws lub siab rau Vajtswv. Nyob ntawm phau ntawv Nkauj Ntsuag, nws tau sau tsib tshooj hais rau Vajtswv tej yam nws xav hais tias ua cas yuav txaus ntshai ua luaj li. Vim li cas ho muaj tej lus no thiab ho zoo li no los rau ntawm phau Vajluskub? Vim hais tias Vajtswv xav kom koj paub hais tias tus Tswv nws tiv tau txoj kev txom nyem, kev ywg, kev thuam thiab kev nyuaj siab ntawm koj. Yelemis twb sau ib phau ntawv kiag txog txoj kev lwj siab rau Vajtswv. Yog hais tias Vajtswv twb nqa Yelemis tej kev nyuaj siab lawm, kuv ntseeg tias Vajtswv yeej yuav nqa koj tej kev nyuaj siab mus thiab. Yog hais tias koj pheej nqos koj tej kev xav, ces nws yuav ua rau koj mob siab. Cia li qhia koj tej kev xav rau Vajtswv. Thaum kuv cov me nyuam tseem yau yau, lawv pheej chim thiab npau taws, thiab lawv pheej quaj taug kawg li. Tiam sis lawv cov kev chim thiab kev quaj taug ntawd yeej tsis ua rau kuv poob kev hlub lossis hlub lawv tsawg dua. Tej yam ua li ntawd qhia rau kuv paub hais tias kuv cov me nyuam tseem yau thiab lawv tseem tsis tau paub tab. Vajtswv yeej hlub koj tsawg dua rau qhov koj tawm tsam nws. Vajtswv yeej tsis tshuav leej twg ib nqe lus teb li. Qhov tseeb Vajtswv yeej tsis ntshai tej yam uas koj yuav hais rau nws. Yog li ntawd cia li hais qhia rau Vajtswv, rau qhov Vajtswv yog tus kws yuav kho tau koj tej kev mob siab, yuav kho tau koj lub neej. Ntawm no yog tej lus noog rau koj tus kheej thiab koj tej kev xav. Yam dab tsi los raug rau koj, koj thiaj tsis kam qhia rau Vajtswv? Vim li cas nyuaj rau koj hais qhia qhov tseeb rau Vajtswv? Yog hais tias ntawm koj lub neej tag kev cia siab lawm, Thov caw koj los txais yuav Tswv Yexus hnub no. Vajtswv twb qhia nws txoj kev hlub dhau los ntawm Tswv Yexus Khetos. Vajluskub tau hais tias, rau qhov Vajtswv hlub tib neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj txib nws tib neeg tub los rau hauv ntiaj teb. Tus uas ntseeg nws leej tub, tus ntawd yuav tsis tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhau mus ib txhis. Nyob hauv Yauhas tshooj 3 nqe 16. Koj puas tau npaj siab los txais yuav Tswv Yexus? Nws pab kom koj muaj txoj sia. Yog koj npaj siab no, thov caw koj nrog kuv thov Vajtswv ua ke li no. Vajtswv, kuv ua koj tsaug. Kuv ntseeg hais tias Tswv Yexus Khetos yog Vajtswv koj leej tub. Kuv lees kuv tej kev txhaum rau koj. Kuv thov koj zam kuv lub txim lub neej yav tag los. Kuv ntseeg hais tias Tswv Yexus los tuag theej kuv lub txhoj, thiab Vajtswv koj twb tsa Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm. Kuv txaus siab txais yuav koj thiab koj los ua kuv tus Tswv txij hnub no mus. Thov Vajtswv coj kuv txoj hau kev thiab pab kom kuv ua raws li koj lub siab nyiam. Kuv ua koj tsaug, kuv thiaj li tuav Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Yog hais tias koj twb los txais yuav Tswv Yexus lawm ces nrog koj zoo siab, koj tej kev txhaum twb tau Vajtswv zam txim tag lawm. Txij hnub no mus, koj yog Vajtswv ib tug me nyuam thiab yog kwv tij ntawm peb txhua tus. Zoo siab los txais koj los ntawm Vajtswv tsev neeg. Ua Vajtswv tsaug.